Hilay si tu nga hin lumun na khazong lo kinem na tampizo asolo mol pang alep zi kahin ngay ti ho zo ngay lo na ahong kim zi ka building nay lo vin hin ho kaman lai hung thu in lang ka hình hung nai zi nằm má làm điều kinh ca he nai và na on em khai kinh ka za nang to kum zi na ka than em tim mu va lai tha to e gun pi zi ka ki pa e o pa kai nei ngay na ka mu chin tai mi him ngay luôn na ho kim zi zong le nei ngay luôn na ki khel ti nei lo cam lam a hung lung đi nang in nei ching in nei pu in nang lo ka gul pha le ka mon ding dang kin nei lo ka hin khu hin nang ka pe ni tin ka le na su nga lem na me pi ka no ting nei pui hu zi ha sa na ho ka thu zi te aling ko vin ei pui le zi vana on em khakin ka za nang to kum zi na ka than em ti mu va lai tha to ei gun pi zi ka ki pa e o pa kai nei ngay na ka mu chin tai mi him ngay luôn na ho kim zi zong ne nei ngay luôn na ki khel ti nei lo za nang to kum zi na ka than em ti mu va lai tha to e gon bi zi bana on em khakin ka za nang to ko zi na ka than em ti mu va lai tha to e gon bi zi ka ki pa e o pa kai nei ngay luôn na ka mu chin tan mi him ngay luôn na ho kim zi zong le nei ngay luôn na mi him ngay luôn na ho kim zi zong le nei ngay luôn na ki khel ti nei